Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 9, kaji 18 kaw nna 26. Shi shanhte hpe dai lam ni naw tsun nga yang, hpung salang langai mi shi kaw du sa nna, lahput hput di let, "Nye shayi sha myit sha nsa hkyet mat sai. Rai timung, nang sa nna shi a ntsa e na a lata mara ya ai rai yang, shi hkrung lu na ra ai," ngu wu ai. Yesu rawt nna shi kaw hkan nang wu ai. Shi a sape ni mung hkan nang ma ai. Shaloi, shi lahkawng ning tup sai htaw ana lu ai numsha langai mi, shi a hpang maga hku sit sa nna, shi a palawng ban byau hpe ahtawk wu ai. Num jan gaw shi a kraw hta, "Ngai shi a palawng hpe sha ahtawk lu ai rai yang, ngai mai tsai lu na nngai," ngu myit ai. Yesu grin yu nna, dai numsha hpe mu jang, "Shayi sha e, myit hkum ru, myit hkum tsang, na kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai," ngu wu ai. Dai aten kaw nna, dai numsha gaw asan rai mai mat nu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, agyi wa a si mat sai shayi sha hte sai htaw ana lu ai numsha a lam hpe na lu ga ai. Dai ni na chyum mungga hta e, Madu Yesu a matsan dum lama ai lam hte kamsham myit atsam hpe madun dan ai mauhpa atsam lahkawng hpe mu lu ga ai. Shawng nnan e myit ru yawn hkyen hkrum nga ai hpung salang wa gaw lahput hput di let, "Nye shayi sha myit sha nsa hkyet mat sai. Rai timung, nang sa nna, shi a ntsa e na a lata mara ya ai rai yang, shi hkrung lu na ra ai," ngu wu ai. Ndai salang wa a kamsham myit gaw kasi kaja nan rai nga ai. Shi a kasha si mat sai rai tim, Madu Yesu a lata hte kahtawk ya jang, bai hkrung wa na hpe teng sha kamsham nga ai. Dai majaw Madu Yesu mung kalang ta hkan sa wa ai. Shaloi lam lapran e sai htaw ana lu ai shayi sha gaw, Madu Yesu a palawng ban byau hpe ahtawk hkra yang, mai na re ai hpe kamsham ai majaw, ahtawk hkra nna, n-gup ga hkaw mi pyi n tsun ai, rai tim, shi a ana mai tsai mat lu ai. Ndai mabyin lahkawng yan gaw, anhte yawng hpe hkum tsup ai myit mada lam, magrau grang ai kamsham myit hte Madu Yesu kaw sa na matu, anhte yawng hpe sharin shaga nga ai. Dai ni na chyum mungga daw hta e, hpang jahtum na aten du hkra, myit mada shara n nga ai lam, hpa mung n nga ai, ngu ai hpe tsun dan nga ai. Madu Yesu gaw, si ai ni hpe jahkrung sharawt nna, machyi makaw hkrum nga ai ni hpe mung tsi shamai ya ai, hkrit kajawng nga ai ni hpe mung myit mada shara jaw nga ai Madu rai nga ai law.